Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba masat 44 dap dung ginra, Kamai ginwang Kammau Ninghtawn, Hkumsai mare makau kaw, July 16 ya shana de hkying 3 chyen aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Hpakan de na shamu shamawt yu wa ai kaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai shara maga de Namya mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 12 dap ni gaw laknak kaba gap bang ai lam nga ai hta, Sengbra mare makau kaw wa hkrat kapaw ai majaw, mare masha ni gaw ya aten hkrit tsang nga ma ai lam na chye lu ai. Ndai shara ni hta lai wa sai July 14 ya shani kaw nna, shani shagu ngu na daram Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni gasat poi matu manoi byin nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba masat 9 dap dung ginra, Kuhkai ginwang, Manje mare makau grup yin kaw mung July 15 ya shani dai ginra mayan kaw hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte MNDAA ni gasat poi byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Jinghpaw mung sha n-ga lahta sam mung ginra ni hta ndai laman gasat poi matu manoi naw byin nga ai rai nna, gasat poi byin ai laman Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba hkrum mara gap shadam ai majaw, mung shawa hkra hkala ai lam, hprawng koi yen ra ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai.